Nunaqarfiit 2015 pillugit aallakaatitissamut tikilluaritsi. Nunaqarfinni inuussutissarsiutaasut innuttaasullu amerlassusaat allatuulli allanngorartuupput. Uani oqallisilaarnissami Saattut Qaasuitsup Kommunianiittoq, Atammik Qeqqata Kommunianiittoq, Eqalugaarsuit Kommune Kujallermiittoq, Isertorlu Kommuneqarfik Sermersuumiittoq immikkut sammilaassapput. Uani pineqanngilaq unagooq nunaqarfik matuniarpoq. Unagooq pilersorneqanngilaq. Oqalliseqataassapput Naja Paulsen, Ilisimatusarfiup tusagassiornermik immikkoortortaqarfiani pisortaq. Salik Schmidt, Ilisimatusarfimmi ukiut pingajussaanni inuiaqatigiilerinermik ilinniartoq. Taavalu Jens Christian Therkelsen, nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasoq Ikerasammit. Taassuma taanna oqarasuaatikkut oqalliseqataassaaq. Tikilluaritsi. Nunaqarfiit pillugit oqallinnermi oqaaseq matusinissaq salliutinneqarpallaartanngila, Naja? Ilaatigut salliutinneqartartorujussuuvoq ersisaarutitut imaluunniit misigissutsinut tunngagami, nunaqarfiit eqqartorneqartillugit matusinissaq eqqaaneqaraangat misigissuserpassuarnik pilersitsisarami. Taamaattumik annertoorujussuarmik matusinissaq eqqartorneqaleraangat misigissutsit aamma saqqummersinneqartarput. Sutut ajornartorujussuartut imaluunniit ersinartutut imaluunniit sapernartutut oqallittoqalerluni. Salik? Naja isumaqatigaara, kisianni isumaqarpunga aamma eqqartuineq annikippallaarpoq nunaqarfiit pillugit. Ersinartunngorsarlugu eqqartugassaanngilaq, kisianni eqqartortariaqarpagut nunaqarfiit siunissaa. Jens Christian, oqarasuaatikkut tusaasimassagutsigu apeqqutiga tusaaviuk? Aap, tusaavara. Aap, tassa akeriannguaruk. Nunaqarfiit taaneqartillugit suariat taakkuugaluarput. Nunaqarfiit taaneqaraangata arlaatigut eqqartuineq aallartikkaangat. Nunaqarfiit soorunami assigiinngitsorpassuummata nunatsinni aamma nunaq isorartoqimmat. Taava arlaatigut akissaajaatitut imaluunniit matuneqarnissaanut siunertutut oqaatsinnik arlaatigut aallartinneqartarpoq. Kisianni nunaqarfiit ataatsimut isigissagaanni isumaqarpunga aamma nunaqarfippassuaqartut ingerlalluartunik. Kisiannili soorunami aamma nunaqarfeqarpoq arlaatigut ikorfartorneqarnissamik pisariaqartitsineq, taamaammat aatsaannguaq oqaaseqartut isumaqatigivakka arlaatigut nunaqarfiit taaneqartillugit taava siunertaq ataasiinnaasarpallaaqaaq oqassigineqartoq aammalu arlaatigut periarfissat aammalu ulluinnarni nunaqarfinni inuuneq taanna isumaqarpunga amerlasuutigut suli ilisimaneqarnera killeqartoq. Taamaammat tassaniippallaarpoq ilumut oqallinneq aallartinneqaraangat. Salik, nunaqarfiit pillugit oqallittarnerup ima allanngortissappat, sutigut allannguisoqassava? Isumaqarpunga siullermik misissuinerit ingerlanneqaqqaartariaqartut, misissorlugit nunaqarfik suni periarfissaqarpa, imaluunniit periarfissaqanngila, taava tassanngaanniit eqqartuineq immaqa aallartinneqarsinnaavoq periarfissaa malillugu. Tassa nunaqarfiit massakkut sammineqartarmata oqaatigineqartarami una nalunaarut najoqqutaralugu oqallittoqartoq. Taakkua nalunaarusiat naammannginnamik? Isumaqarpunga naammanngitsut, assersuutigissagaanni, uulianik piiaaniaraanni nalunaarusiarpassuaqartarpoq quppernerit amerlasoorujussuarnik imallit. Kisianni nunaqarfiit eqqartussagutsigit inuit aamma eqqartortussaavagut, sooq taama aamma annertutigisumik nalunaarusiortoqarsinnaassanngila. Taamaattumik isumaqarpunga nalunaarusiat naammanngillat massakkut. Jens Christian, apeqqutiga tusaaviuk? Aap, soorunami. Taakku nalunaarusiat assigiinngitsut ukiut ingerlaneranni saqqummertarput. Aamma nalunaarusiat taakku saqqummertartut soorunami arlaatigut atorneqarsinnaapput nunaqarfiit qanorpiaq ullumikkut inissisimaneranni. Kisiannili siunertaa taanna matusinissamut siunertaqarneq isumaqarpunga taanna tikinneqaraangat missigissutsit soorunami annertuumik nalaasimasut eqqarsaatigalugu oqaluttuarisaanerput eqqarsaatigalugu taakku saqqummertarput tupinnanngitsumik inuiaqatigiit akornanni. Soorunami pisariaqartippugut nunaqarfiit sukumiisumik arlaatigut nalunaarusiortoqartillugu qanorpiaq nunaqarfimmi aamma peqataatinneqarnera tassani nalunaarusiani amerlasuutigut takuneqarsinnaasannginnami. Nalunaarusiortarput ilaatigut amerlasuutigut soorunami pappilissat aammalu kisitsisit aallaavigalugit kisiannili aamma ilisimavarput ilaanni angalasoqartartoq immaqa nunaqarfiit amerlanngitsut ornigineqartarlutik. Kisianni tamakkiisumik nalunaarusiortoqassappat pisariaqarpoq immaqa nunatsinni ersarinnerusumik nunaqarfiit aamma tamakkiinerusumik nalunaarusiorneqarnissaat. Taanna pisariaqartutut uanga isigivara. Naja, aatsaannguaq oqarput soorlu misigissutsit atorpallaarlugu oqallittoqartartoq. Soorluuna tassuuna allannguisoqarnissaa eqqarsaatigalugu aamma oqartutit. Tassami ukiorpassuit eqqartortarnikuuarput ineriartorneq qanoq ittoq pilersissaneripput inuiaqatigiittut. Pingaartumik aningaasaminernerup nalaani. Inuussutissarsiutit naammanngippata, nunaqarfiit kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni aamma nunarput tamaat ataatsimut isigalugu. Qanoq sukarsuarnik pilersitsissaagut, tamatta perusukkatsigu atuartuunngersagaaneq, meeqqatta ilinniarluarnissaat, peqqinnissaq eqqarsaatigalugu, nakorsaqarniarneq, isumagineqarneq, taavalu aamma nammineq inuussutissarsiorsinnaaneq, imminut pilersorsinnaaneq. Taakkua amigaataappata taava aamma inuttut pisinnaatitaaffigut kalluarneqartussaagamik. Tamatta nalunngilarput suliffissaq amigaataagaangat, pilersuisuullunilu qanoq annikilliornartartigisoq. Taamaattumik taakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit taava iluamik eqqartortariaqarparput, suna akissaqartipparput. Qanoq ingerlariaqqissaagut, tamatta atugarissaarusuppugut. Taava tamatta aamma atuarfik pitsaasoq pigerusupparput. Ilinniartitaaneq pitsaasoq akeqanngitsoq ulloq manna tikillugu. Taava tamakkua akissaqartissagutsigit qanoq ingerlariaqqissaagut. Sunaana akissaqartikkipput, ataatsimut isigalugu. Jens Christian, tassa Naja aatsaannguaq oqaatigisaanut arlaatigut oqaaseqalaarit. Tassa uani eqqarsaatigalugu allanngortitsinissaq oqalleriaaseq tassa eqqarsaatigalugu taanna. Taava oqalliseqataassagussi ilissi nunaqarfimmiut Naja taakkartugaatut ittut periuseqassagaluarpisi ilissi? Soorunami periuseq assigiinngitsut soorunami atorluarneqarsinnaapput aamma nunaqarfiit pillugit eqqartuisoqartillugu soorunami tikinneqanngitsoortanngillat inuussutissarsiornikkut periarfissat soorlu ilaatigut sukarsuarnik sisamannik taaneqartartut taakku eqqarsaatigalugit ilaatigut nunarput isorartoqimmat aammalu nunaqarfiit ilaasa tikinniartarnerat aqqutit eqqarsaatigalugu aamma ajornaatsuinnaasanngimmata. Taamaammat arlaatigut eqqartueqatigiinnissaq inuussutissarsiutit pillugit taanna soorunami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, sukumiisumik eqqartueqatigiittoqarnissaa taanna assorsuaq kissaatiginarpoq. Tassami nunaqarfinni najugaqassagaanni aamma allatulli illoqarfittut aamma inuussutissarsiornikkut periarfissat taakku nunaqarfimmi pitsaasumik pigineqartariaqarmata aammalu arlaatigut ilinniartitaaneq tikinneqarmat taanna aamma isumaqatigivara nunaqarfinni aamma nalunngilarput nunaqarfeqartut ataasiinnaanngitsumik ilinniarsimanngitsunik ilinniartitsisoqartunik soorunami taakku pitsaasumik sulipput aamma apeqquserneqarnissaat uani siunertarinngilara kisiannili arlaatigut ilinniartitaaneq aamma eqqarsaatigalugu kivitseqataarusupput nunaqarfimmiut aamma kivitseqataassappata aamma arlaatigut ilinniartitaanik periarfissat ilinniartitsisutigut aammalu allatigut atorfilitatigut nunaqarfinni neqeroorutigisinnaasugut killeqaraluartut sapinngisamik taakku inuttaqartinneqarnissaat aamma isumaqarpunga pingaaruteqartoq arlaatigut alloriarneq tulleq eqqarsaatigissagaanni. Jens Christian, apereqqissavakkit allamik. Saattut Atammillu inuttamikkut ikiliartoratillu amerliartunngillat. Inuussutissarsiutaasinnaasutullu ajunngitsutut oqaatigineqarlutik. Siunissami pissutsit taamaattuaannarnissaat eqqarsaatigalugu Saattormiut Atammimmiullu qanoq iliuuseqassappat? Tassa soorunami uani Saattut eqqarsaatigalugit inuussutissarsiornikkut periarfissarititaasut taakani nunaqarfimmi pitsaasuupput, soorunami inuussutissarsiornikkut periarfissat pitsaasuugaangata aamma nunaqarfik najussallugu soqutiginartarpoq aamma najoraluinnartarluni. Aamma naatsorsuutigaara Atammik tassani pingaartumik aallakaatigut aamma pitsaasumik inissisimasuunini aallaavigalugu taamatut najoraluinnarpoq aammalu innuttaasut aamma inuussutissarsiorneq tassani pitsaasoq aamma najorasuppaat. Taakku siunissami inuussutissarsiornikkut periarfissat taamaaginnissappata soorunami taava aamma pisariaqarpoq aamma silatusaartumik aamma ingerlatsinissaq, taakku inuussutissarsiorfigineqartut aamma pitsaasumik aammalu unneqarissumik inuussutissarsiutiginissaat taakku avaqqunneqarsinnaanngisat, tassa imaani pisuussutit taakku pitsaasumik aamma paarilluarlugit inuiaqatigiinnut imaluunniit kinguaariit tulliini aamma pitsaasumik atugaqartitsinissaq siunertaralugu taakku ingerlanneqartariaqassapput. Naja. Ataatsimut isigissagaanni, sooq nunaqarfiit ilaat ingerlalluartarpat, takussutissaasarpoq taakkua inuussutissarsiutit aalaakkaasut pigineqartut. Taavalu aamma ingerlalluarneranut pissutaasarpoq, nunaqarfimmiut taakkua ingerlalluarusunnerminnik siunertaqarnerat. Atuarfeqarnikkut, isumaginninnikkut taavalu aamma peqqissutsikkut. Ima paasillugu, atorfilittaqarpoq aamma. Pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik sumiluunniit meerartalinni aamma utoqqartalinni tassami inuttut inuuffiusuni, nakorsiartarfeqarunik, isumagineqarunik atuarfik iluamik ingerlappat, aamma inuussutissarsiutitigut isumannanngikkunik. Taamatut peqatigiittarput, inooqatigiittarput, peqqissumik inuuneqartarput. Kisianni aamma akerlianik peqartarput ila nunaqarfimmiunik, inuussutissarsiutissaqanngikkaluarlutik isumaginninnikkut allatigullu pilersorneqarnertik ajorluinnaraluartoq nunaqarfimmiiginnarusuttunik. Taamaattumik aporaattorujussuarnik periarfissanik peqarpoq sineriak eqqarsaatigalugu isorartooq taavalu aamma ilaatigut tikikkuminaattarput, angallannermi pissutsit eqqarsaatigalugu pilersorneqarnikkullu. Tamakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit aalajangiisartunut, immaqalu aamma nunaqarfimmi nammineq inuusunut isummerfigitittariaqarpoq taavami qanoq ingerlariaqqissaagut, suut nunaqarfiit iluatsigissavagut, suut allatut isummerfigineqassappat. Inuuffiussagunik inuuniarnermi minnerpaaffissaq sumiissava, kia akilissava. Soorlu aallakaatitami takuneqartoq isortumik ikittuararsuupput namminerpiaq inuussutissarsiorsinnaasut. Ukuninnga isumaginninnikkut akiliutaasartunik utoqqalinersiutinik imaluunniit siusinaarluni pensionisianik pilersorneqartut amerlasoorujussuupput. Nunaqarfimmiut amerlassusiit eqqarsaatigalugit. Salik, illit Saattut Atammik eqqarsaatigalugit, inuussutissarsiutigut siunissami, tassa taamatut pitsaasumik inissisimajuaannarnissaa eqqarsaatigalugu. Taakku nunaqarfimmiunit namminneq qanoq iliussappat? Pitsaasumik inissisimaannassagunik isumaqarpunga, inuussutissarsiutaasinnaasunik allanik aamma ujaarlersinnaasut. Naluarput aalisakkat Saattut eqqaaniittuaannassanersut, imaluunniit piniagassat eqqaaniittuaannassanersut. Taamaattumik allanik ujaarlissagunik pitsaasuussooq, soorlu takornariaqarneq assersuutaasinnaavoq. Nunaqarfik nittarsaalluaraanni, takornariat oqarusunngilanga takkutissaqqaarput, kisianni takkussinnaapput nittarsaalluarnikkut. Taanna assersuutaannaavoq qanoq iliornissaanut. Allarpassuarnik aamma peqarsinnaavoq. Nalunngilara Saattut Uummannap eqqaani inissisimavoq immaqa aqqutaasumi takornariartaatit umiarsuit aqqutigisartagaanni. Naluara uniffigineqartarnersoq kisianni nittarsaalluarunik immaqa uniffigineqartarsinnaavoq tassanngaanniillu immaqa suliffissanik pilersitsisoqarsinnaavoq Saattuni. Jens Christian, tassunga apeqqummut ilanngullugu nunaqarfimmiunit oqaatigineqartuartarpoq Naalakkersuisut nunaqarfiit matoorarniaraat. Naalakkersuisut iliuuseqarnissaa utaqqinagu nunaqarfimmiut namminneq qanoq iliuuseqarsinnaappat? Tassa taanna apeqqut aamma annertuumik peqatigiiffitsinni sammisarparput aammalu saqqummiuttartutigu soorunami nunaqarfimmiut aamma nammineq iliuuseqarnissaminnut, tassami qaammarsarneqarnissaminnut amigaateqartartut ilisimagatsigu. Arlaatigut ilisimavarput aamma tunisassiorfiit arlallit nunaqarfinni maannakkorpiaq matoqqapput naak ilaatigut innuttaasut nunaqarfinni najugassat taakkua ammarneqarnissaannik kissaateqartaraluartut aammalu arlaatigut piginnittuunermut apeqqut nalunngilara unittoorfigineqartartoq ilaatigut piginnittut namminersortuusarmata. Taamaammat arlaatigut periarfissat taakku inuussutissarsiornikkut periarfissat pitsaasumik ingerlariaqqissappata taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma ilaatigut nunaqarfimmiut namminneq kivitseqataasarsinnaanissaat. Soorunami taamatut kivitseqataassagaanni aamma imaannaanngitsoq suliassaq tiguneqartarpoq. Kisiannili aamma takuneqartarpoq ilaatigut iluatsinneqartartoq. Kisianni aamma ilaatigut iluatsinneqartanngitsoq. Kisiannili nunaqarfimmiut tassaasarput nunaqarfimmi avataatungaani ilisimaarinnittut aammalu periarfissasugut nunaqarfiup avammut neqeroorutigisinnaanera aamma ilisimalluarpaat nunaqarfimmi. Kisiannili una aporfik, ilaatigut aporfinngortartoq, qaammarsaaneq eqqarsaatigalugu qanoruna arlaatigut kivitseqatigiissugunik suunukua periarfissat kivitsinissaminnut atorsinnaagaat aammalu qanoq iliorunik arlaatigut alloriarsinnaasut. Tassuunakkut qaammarsaaneq taanna qaammarsaanissaq taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq nunaqarfiit ilaat eqqarsaatigalugit. Salik, nunaqarfimmiut namminneq qanoq iliuuseqarsinnaappat? Nunaqarfimmiut immaqa tikinnginnerani naalakkersuisuninngaanniit aalajangerneqaqqaartariaqarpoq sumut una ingerlaniartugut siunissami. Taava tassanngaanniit nunaqarfimmiut immaqa qanoq oqartarput. Nunaqarfimmiut ornerusutartik ersarinnerusumik takusinnaalissagaluarpaat. Kisianni massakkut qanoq iliussappat immaqa sulisunik pikkorissunik tikisitsissagunik oqarnittut nittarsaalluarsinnaavaat nunaqarfitsik qanoq ingerlappat, suut periarfissaappat. Tassanngaanniit taanna aallartiffiusinnaavoq. Tassanngaanniit taava aamma suliaq ingerlaqqissaaq. Imaassinnaasoq inuit ilinniarluarsimasut imaluunniit ilinniarsimasut tikeralertut, tassanngaanniillu ineriartorneq immaqa aallartissinnaassooq. Tassami, tassanngaanniit. Naja, uani aallakaatitassiami assersuisut atoratsigit, isertoq eqalugaarsuillu taakkua matuniarneqarunanngikkaluarlutik kisianni inuerukkiartoramik. Uunga apeqqummut tuumatissagutsigu Eqalugaarsumiut Isertormiullu namminneq qanoq iliuuseqarsinnaappat nunaqarfitsik nunagiuassagunikku imaluunniit qanoq nunaqarfimminni inuussutissarsiutigut inerisaaniassagunik? Apeqqutaavoq inerisaanissamut tunngavissaqarnersut taakkunani. Ila pilersuisut kikkuuppat inuusuttut nunaqarfimmiippat isumalluutaasinnaasut. Ila takussagut taakkuugajupput utoqqaliartortut, utoqqalereersimasullu, immaqa ikiorneqarnissamik annertuumik pisariaqartitsisut. Taava aamma illut aserfallannikut pitsaanngitsut, peqqinnanngitsut ilaatigut isigiinnarlugilluunniit takuneqarsinnaavoq. Najugaqarfigissallugit peqqinnanngitsut. Taamaattumik qunusariaqanngilagut aperissalluta. Taavami suna ajunnginnerua, uagutsitulli peqqikkusukkunik, naparusukkunik, inuunermi sinnera iluamik atorusukkunikku suna pitsaanerua. Ila tamatta taanna killiffigigaangatsigu taama aperisarpugut immitsinnut. Suna uannut ajunnginnerua. Inuiaqatigiinni nunarsuatsinni tamanna massakkut taanna atuuppoq aamma. Aamma atuuttuarnikuuvoq ila suliffissat peqqinnissaq periarfissallu malinneqartarput. Nutaajunngilaq taanna. Inuussutissarsiutinik periarfissanillu malinnaasarneq. Taamaattumik ukiorpassuarni qaavinnaatiorluta oqaluuserisarparput. Nunaqarfiit ila matusariaqarput. Matussanngillat, matussanngillat ila. Kisianni suna taakkuinnaatilluta periarfissaava. Taannaana aalajangiisartut qunusuillutik oqallisigisariaqarput tunngavilersorlugulu ila inuit pisinnaatitaaffii tunngavigalugit suut taava aqqutit suut atussavagut. Siunissaq qanoq ittoq imminut akilersinnaasut pilersissagutsigu taava qanoq iliussaagut. Inuit ilaannut misigissutikkut eqquigaluarpalluunniit kisianni pisinnaatitaaffeqarpugut inuttut inuugatta ila isumaginninnikkut pitsaasumik isumagineqassalluta, ilinniartitaalluassalluta, ila taakkua qulequttat utertuarput ilinniarniaritsi, ilinniarniaritsi. Ilinniagartuunngorusukkaanni taava periarfissaava meeqqat ilinniartigussaqanngitsut iluamik ima atuarfimmiitissallugit. Imaluunniit neqeroorfigissallugit aajuku periarfissasi orninniarsigit. Jens Christian, Naja oqaasiinut oqaaseqqartikkusulaaraluarlutit uani eqqarsaatigalugu nalunaarusiani, nalunaarutisiarineqartarmat nunaqarfimmiuni angutit arnaninngaanniit amerlanerujuaannartut. Tamatuma kingunerisaanik meeqqiorsinnaasut ikinnerullutik. Taava meeqqat ikinneruppata soorunami siunissami nunaqarfiit inuerukkiartussapput utoqqaallu amerlaneraluttuinnarlutik. Taava utoqqaat amerlanerulerpata soorunami una eqqaassagaanni utoqqalinermusiaqarneq taanna tikinneqartariaqarami. Taava tassani tikinneqassapput aningaasaliisartut. Kikkunukua aningaasaliisartut, inunnut isumaginninnermut tunngatillugu kikkunukua aningaasalersuisut. Tassa ulluni kingullerni oqallinnerni aamma tikinneqartarami nunaqarfinnut aningaasaliinissami tulleriiaarinissaq. Taanna oqaasii tulleriiaarinissaq tikinneqarpat. Soorunami tulleriiaarinissamik pineqartut kikkuunerit tikinneqassammata. Aatsaannguaq Naja oqaaserisai eqqarsaatigalugit tamatumunnga illit qanoq oqaaseqarsinnaavit? Soorunami isumaqarpunga uani apeqqummi aamma nunarput tamaat eqqarsaatigissalluni aamma tulluartuusoq soorlu oqaratta utoqqaat amerliartorput. Tassa nunarput tamaat taanna aamma piuvoq. Imaanngitsoq nunaqarfinniinnaanngitsoq aamma illoqarfinni taanna piulluni aammalu meeqqat taakku ilunngortartut eqqarsaatigalugit aammalu inuiaqatigiinni ukioqqortussuseq qaffakkiartortoq eqqarsaatigalugu. Tassa nunatsinni tamarmi taanna ajornartorsiut isigineqassappat tassa nunatsinni tamarmi atuuppoq. Soorunami aamma nunaqarfinni taanna aamma atuuppoq. Ilaatigut takuneqarsinnaasarpoq ukioqqortussuseq eqqarsaatigissagaanni taanna isertorneqarsinnaanngilaq nunaqarfimmiit imaluunniit nunaqarfiit arlallit Taamatut innuttaat annertuumik utoqqaliartorput aamma taanna assertorsinnaanngilarput arlaatigut nuttarneq eqqarsaatigalugu aammalu ilinniariartortarnerit ukiuni kingullerni aatsaannguaq taaneqartoq inuiaqatigiinni annertuumik nilliatigineqarpoq pisariaqartinneqarlunilu, ilinniagaqarnissap qanoq pingaaruteqartiginera. Taannalu aallaavigissagaanni aamma ilisimavarput nunaqarfinni ilinniariartortartut ukiuni siuliani sanilliullugu massakkut amerlanerusut ilinniaqqittalernikuupput. Taavalu aamma nunaqarfinni ilinniarsimasuni neqeroorutigisinnaasavut nunaqarfinni annikitsuarannguugamik taamaalilluni ilaatigut ilinniakkat nunaqarfimmiuugaluarluni nunaqarfigisumik atorneqarsinnaassanngillat. Taamaalilluni ilaatigut ilinniartut amerlasuut aamma illoqarfinni, illoqarfinniiginnartarput, illoqarfinniullutik. Soorunami taakku eqqarsaatigalugit tulleriiaarinissat taakku tikinneqartarput allat ajornartumik aamma tikinneqartussaapput, tikinneqartariaqarlutillu. Aammalu takorloorsinnaavarput soorunami taamatut tulleriiaarinissamut kissaatiginissasoq aamma pitsaasumik aammalu qanoq periarfissat nunaqarfinni assigiinngitsunik innersut taakku misissoqqaarlugit soorlu oqallinneq aallartumik taama oqartoqartoq misissorluaqqaarlugit nunaqarfiit tikillugit taamatut tulleriiaarinissamut taanna arlaatigut tikinneqarumaarpoq taanna naatsorsuutigisariaqarparput. Salik, taakkununnga oqaasigineqartut illit siunissaq eqqarsaatigigaanni, tulleriiaarnissaq eqqarsaatigalugu, aamma aningaasaliinissaq eqqarsaatigalugu. Nunaqarfimmiut qanoq imaat kissaateqassappat tulleriiaarinissami? Kikkut imaluunniit inuussutissarsiut sorleq siunissaq eqqarsaatigalugu maannakkumi aningaasaliiffigineqarnerussava nunaqarfinni? Soorunalimi aalisarneq piniarnerlu qimavissinnaanngilarput ingammik nunaqarfiit eqqarsaatigalugit, kisianni Tassa eqqarsaatigalugu. Tulleriiaarinissaa eqqarsaatigalugu, uterfigeqqittariaqassuara, aalajangertariaqarparput misissuinerit pereerpata, aalajangertariaqarparput sumununa ingerlaniartugut, qanoruna piniartugut. Taava tassanngaanniit tulleriiaarinissaq tulluarnerusoq immaqa pisinnaassagaluarpoq. Misissorneqareerpata nunaqarfiit qanoq periarfissaqarpat, nunaqarfik una taamani periarfissaqarpoq. Taava tassa tulluarneruvoq tulleriiaarinissaq tassanngaanniit pissagaluarpat. Taava nunaqarfiit pisariaqartitaanik pisoqassagaluarami. Arlaannik aalajangersimasumik taasaqarsinnaanngilatit, tulleriiaarnissami suna siulliunneqassava? Naamik taasaqarsinnaanngilaq. Illit Naja taasaqarsinnaavit? Tulleriiaarnissami suna siulliunneqassava? Ila oqaatigeriikkattut suna inuiaqatigiinnut, tassami aningaasaliinertunut taavalu ilutigalugulu ineriartorluarusuttunut. Taamallu ikitsigisunut. Suna tulluarnerpaava? Misigissutsinnik aallaaveqarnerni kisianni piviusorsiorluni. Suna akilersinnaava ila? Illussisinnaanngilagut akissaqanngikkutta. Illutaarusukkaluarluta. Taava inuiaqatigiit karsiat ilaatigut paqqingajattartoq. Taanna aallaavigissagutsigu namminersulerusullutalu. Taava qanoq iliussaagut? Isumaqarpunga aamma nunaqarfimmiut namminneq isummersoqataasariaqartut oqarlutik, periarfissagut imaapput, immaqa aamma nammineq inuuneq akisussaaffigisarparput. Taava immaqa ikiorniartigut allamik periarfissaqarusuppugut, nuukkusuppugut, ila nuunneq ajortuinnaanngilaq. Nuunneq aamma nuannersunik kinguneqartarpoq ila periarfissagissaaraanni. Taamaattumik inuttut peqqissutsikkut inooriaatikkullu inuiaqatigiinnut qanoruna tulluarnerpaamik aaqqissuutissagaanni taava aalajangiisartut misigissutit aallaaviginagit piviusorsiorlutik oqartariaqarput imatut immaqa aaqqissuussigutta ajunnginneruvoq. Taavalu aamma nunaqarfimmiut namminneq peqataatillugit. Jens Christian, uani nunaqarfiit inuerukkiartortut eqqarsaatigalugit, aap taakkua siunissaq eqqarsaatigalugu taakkorpiaat pillugit aperisagukkit, suna taakkununnga tulleriiaarinermi aningaasaliissutaassava? Illit massakkut nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasuugavit, illit taamatut toqqarlutit aperissavakkit. Aa, tassa soorunami nunaqarfiit tamaasa eqqarsaatigissagutsigit aamma aallartinniarneq oqarpunga nunaqarfeqarpoq ilaatigut nunatsinni ingerlalluartunik aammali nunaqarfeqarpoq ilaatigut ikorfartorneqarnissamut pisariaqartitsisunik. Taama aallaqqaatigisunga taama oqarnikuuvunga aatsaannguaq. Soorunami massakkut ukiut makku atukkut eqqarsaatigissagutsigit aamma isumaqarpunga qivialaartariaqaripput ukiuni kingullerni, soorlu ukiuni kingullerni qulini silaannaq nunatsinni qanoq allanngortissimatinginera aamma isiginiartariaqarparput. Taamatut allanngoriartorneq ingerlaannissappat soorunami arlaatigut aamma takorluorsinnaasariaqarparput. Arlaatigut inuussutissarsiutitigut aamma immaqa pitsaasut tungaanut nunaqarfiit ilaanni aamma siunissami atugassanik pilersitsisinnaavoq. Nalunngilarput ilaatigut nunaqarfiit siusinnerusukkut ilaatigut piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqarfissatut isigineqartut massakkut periarfissaq aamma allanngornikuuvoq. Taamaammat siunissamut aappaannguinnarmik isigaluni pilersaarusiornissaq taanna isumaqarpunga aamma mianersorfigilaartariaqaripput. Inuussutissarsiutit taakku eqqarsaatigalugu inuussutissarsiutit sunaat tulleq pilersissinnaagipput. Aamma isumaqarpunga aatsaannguaq eqqartukkatsinniit taannarpiaq. Arlaatigut soorunami inuussutissarsiutit iluatsissinnaasarput aammali arlaatigut iluatsissinnaasanngitsut. Tamanna ilisimavarput. Ilaatigut nunaqarfiit pillugit ataatsimeersuartoqarnerani kingullermi 2014 ingerlanneqartumi saqqummiunneqarpoq sukumiisumik nunaqarfinni innuttaasut amerlanerit nammineq illuminni piginnittuupput. Taamaalillutillu arlaannut nuunnissaminut aamma tamakku annertuumik aporfigisarpaat. Aammalu nuussagaluaruni allamut aamma illut nutaarluinnarnik iserfigissagunik aamma tamakkua annertuumik aningaasatigut nalillit aamma aningaasartuuteqarfigilertussaavaat. Taamaammat sukumiisumik qulaajaarluaqqaarluni taamatut arlaatigut nunaqarfiit pillugit oqallinnissaq taanna isumaqarpunga inissaminiissasoq. Kisiannili una inuussutissarsiut tulleq sunarpiaassanersoq soorunami arlaatigut nunarput isorartoqimmat aamma inuussutissarsiutit aamma assigiinngissinnaanera taanna takorloortariaqarparput. Nunataqarmiissinnaavoq, piniarnermiissinnaavoq imaluunniit aalisakkat ullumikkut takkusimaanngitsut takkuteqalersinnaappat allaasinnaavoq aamma takornariaqarneq aamma ilaatigut tikinneqartarpoq. Tassaappullu nunaqarfimmiut taakku namminneq aamma avammut arlaatigut nunarutigisariaqagaat aammalu qaammarsaaneqarnissamut pisariaqartitsinermut tunngatillugu aamma qularnanngitsumik tikinneqartartuugunik saqqummiussiffigilluarsinnaasaraluarpaat suna inuussutissarsiut taanna uani nunaqarfimmi ingerlassinnaanngippat. Soorlu tamakkua imaappoq aamma pingaaruteqartut uani inuussutissarsiut tulleq taanna eqqarsaatigalugu kivitseqatigiinnissamut oqaloqataanissaat taanna uanga pingaarnerpaalik isigivara nunaqarfimmi. Salik, nunarsuarmi nunaqarfimmiut inuussutissaqarfiusunut nuuttarput. Nunatsinnissaaq taamaaliortoqartuaannarpoq. Unnuk manna aallakaatinneqartumi nunaqarfinni isertumi Eqalugaarsunnilu taamak pisoqanngila? Jo, taamani pisoqarpoq. Aamma tassa oqarnittut nunatsinniinnaq takussaanngilaq. Najap aamma oqarneratut, periarfissat illoqarfinni pitsaanerutillugit aamma takussaajuassagunarpoq, periarfissagissaarnerusunut, inoqarfinnut nuuttarnissaq. Aamma allaqqunneqarsinnaanngilaq taanna. Jens Christian? Soorunami taanna aamma asuttuinnarneqarsinnaanngilaq, ila aatsaat aamma oqarpunga inoqarfimmiiginnissagutta inuussorsunnikkut periarfissat taakku aamma pitsaasut pisariaqartipput aammalu pingaarusullutigu. Taamaammat arlaatigut inuussorsiutit uninngasuuppata, imaluunniit uninngasuarpata, unittoorpata, assigisaanilluni pisoqarpat taanna soorunami annertuumik aamma ilaatigut eqqarsalersussarpoq nunaqarfimmiut aamma akornanni aammalu ilisimavarput aamma nunaqarfiit, nunaqarfimmiut aamma nuuttartut aammalu ilaatigut aamma nunaqarfiit nuuffigineqartarlutik. Taamaammat taanna ukiuni kingullerni atugaaleriartuinnartoq ilaatigut inuussorsunnikkut periarfissarissaartunut nuuttarneq taanna ingerlanera ingerlaavartussaq isikkoqarpoq aamma taamaannissaa naatsorsuutigissavarput. Naja. Soorunami paasinarsinnaavoq oqallittoqartillugu nunaqarfimmi sineriassuaq, ila nunaqarfeqartariaqarnera nunarput eqqartorneqartarmat. Kisianni taama amerlatigisunik nunaqarfeqassagaanni tamarmik assigiimmik pineqarusuttunik. Peqqinnissakkut, inuussutissarsiuteqarnikkut, atugarissaarnikkullu. Taanna anguneqarsinnaanngippat, allattut aaqqiissuteqarneq taanna aalajangiisartut erseqqissuliutigisarput. Aalajangiisartut taakkuinnaanngillat naalakkersuisut. Aalajangiisartut tassaapput aamma nunaqarfinni siulersuisut, kommunerujussuarni kommunalbestyrelsit. Manna tikillugu nipaatsumik oqallinnermut akoorpiarneq ajorput kommunerujussuit soorlu upernaarut kommunerujussuarni kommunalbestyrelsimut qinersisussaavugut, taakkua nunaqarfimminnik isumaginninnerat qanoq ittuunersoq annertunerusumik tusarneq ajorparput. Taamaallaat eqqagassat soorlu amerlavallaaleqaangata, inuussutissarsiornikkullu angallannikkullu tikinneqarneq ajornarserluinnaraangat pilersorneqarneq eqqarsaatigalugu. Tamakkua tikittarpagut. Kisianni kommunerujussuit aningaasivii annikilliortut isertitassaaleqisut erseqqissumik oqarneq ajorput, isumagisassakka ukua nunaqarfiit kommunimut atasut. Qanoq ilillunga ingerlateqqissavakka, imaappoq. Nipaatsumik sumiginnaanerujussuaq inunnik, aamma tassaavoq aalajangeerusunnginnermiinneq ila erseqqissuliorusunnginneq oqarluni, ajoraluartumik pissutsit taamaatillugit, isumagisinnaanngilagut nunaqarfiit. Taava qanoq iliussaavoq ikiorniartigu. Sooruna taanna ikioqatigiinniarneq amigaataatigisoq nunatsinni. Saniatigullu nammineq soorlu kommunini angisuuni imminnut pilersorluartuni ineriartorfiusuni, atugarissaarneq qanoruna annaarusunnagu. Ila naliginngitsorujussuarnik inuuniarnermi periarfissiivugut. Taamaattumik pisussaaffigaarput innuttaagutta, akisussaagutta, taava taakkua iluamik oqaloqatigiissutigissallugit aaqqiissutissanillu nassaarfigalugit. Isumakkiiginnarnagit, inuit uku amerlasoorpassuartigullu meeqqat, mikisut, atuartullu pineqartut, taavalu utoqqaat. Taakkua ataqqinartumik pineqassappata, taava aamma aalajangiisinnaaneq piusariaqarpoq. Naalakkersuisuni kommunalbestyrelsini aamma allani aalajangiisarfinni. Tassa apeqqutinik tunngatillugu, soorlu Isertormiut, Eqalugarsummiullu. Tassa taama pineqanngeriaramik tassa nuuttunuku. Ilai. Kisianni sinneqarput nuunngitsunik. Taakkua soorunami sumiluunniit atuuppoq, periarfissanik ujarlertoq nuuttarpoq. Ilaanni pinngitsaalineqarluni allatut ajornarmat ila. Ujarlertoq nassaartarpoq. Kisianni taava taakkua sinneruttut imminnut napatissinnaanngippata naammaginartumik taava qanoq iliussava? Tassa taava piffissaq taamaasilluni apeqqut kingulleq tikissinnaanngorparput. Nunaqarfinni inuussutissarsiutit eqqarsaatigalugit aalisarneq, piniarneq savaateqarnerlu ukiumut 150 million koruuninik kaaviiaartitsiffiusarput. Kiffartuussiviit pisortanit namminersortunillu pigineqartut nunaqarfimmi 600 million koruuninik kaaviiaartitsiffiupput. Suliffinni kaaviiaartitsinerpaaffiusuni sulisut aalisartunut piniartunullu naleqqiullugit soormitaavaana tusarsaannginnerusartut, Naja? Tassani ila sumiluunniit atuuttarami ila tusarsaannginnerusarput atugarissaartut isumannannginnamik. Aningaasarsiatit aalajangersimasut qaammammut imaluunniit akulikitsunik pisaramikkit, inuussutissarsiutit isumannanngimmata. Kisianni taava piniagassanik pisassiissutinillu naalagaqarlutik inuussutissarsiortut. Taavalu akit qanoq innerannik naalagaqartut. Pinngitsooratik oqaluuserisussaagamikku akit qanoq innerit tunitsivissaqarnissaq taavalu aamma ilumut pisassaqarnissaq. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq nipaannerusarmata akissarsiaqareersut aalajangersimasut. Isumannanngitsut. Aap. Salik? Isumaqatiginarpoq kisianni aamma uanga aallaaveqarsorivara piniarnermi aalisarnermillu inuussutissarsiorneq nunaqarfinniinnaanngitsoq aamma eqqartorneqarnerugami. Taava nunaqarfinnut aamma oqallinneq siammartarpoq, tassanngaanniillu immaqa nipituninngortarlutik. Tassanngaanneersorivara uanga. Taavami aallaqqaataani oqaratta oqallittariaq ilaa allanngornerulaassasoq nunaqarfiit pillugit. Uani taakkua nunaqarfinni aningaasanik kaaviiaartitsinerpaaffiusuni sulisuusut. Aamma soorlu inuunermini aaqqitassaqartuaannartarput, kissaateqartuaannartarput. Tamakkua tusarsaanerulertariaqanngillat. Uani eqqarsaatigalugu nunaqarfiit eqqartoratsigit, aamma siunissaa tikissinnaallugu. Siunissaa eqqartussaagutsigu tamakkua qanoq siunissami nunaqarfimmiittuaannarnissaa eqqarsaatigalugu imaluunniit ineriartornissaa eqqarsaatigigaanni. Taakku tusarsaanerusariaqannginnamik. Immaqa naamik pissutigalugu eqqaavatit kaaviiaartitat qanoq nikingatiginersut. Immaqa eqqartorneqarnerulerpata pisortaninngaanniit imaluunniit offentlige tjenester taama eqqaallugu. Eqqartorneqarnerulerpata imaassinnaasoq taakkua pissarissaarneruleruttuinnartut. Taamaasilluni nikingassuseq suli annertuninngorluni. Jens Christian, piffissaarutilaavikkatta naggammik oqaaseqarsinnaanngorputit tamatumunnga apeqqumut tunngatillugu. Soorunami nunaqarfinni sulisuusut assigiinngitsut taakkua ilumoorpoq arlaatigut immaqa qittuffeqaramik aammalu arlaatigut isumaqatigiinniartarnerat ulluinnarni siunermini atukkaminik eqqarsaatigalugu aamma taakkunaasigut ingerlanneqartarmata qularnanngilaq arlaatigut peqatigiiffitik sulinermut tunngasut, sulinermi ilisimasassat peqatigiiffiit assigisaallu sulinermut tunngasoqartut aallaavigalugu qularnanngilaq apuussisissasut arlaatigut isumaqatigiinniarnerit ingerlanneqartut eqqarsaatigalugit. Uunga soorunami uani oqallinnermi nunaqarfiit eqqarsaatigalugit isumaqarpunga aamma una eqqaalallallugu pisariaqartoq. Nunarsuarput angeqimmat, nunarsuarmi qeqertat annersarimmassuk aammalu isorartoqaluni. Taava inoqarfiit ilumut amerlavallaarnerat taanna soorunami akornatsinni eqqartorneqarsinnaavoq amerlavallaarnerat imaluunniit ullumikkut isikkua qanoq innersoq. Isumaqarpunga siunissami inuuneqariaaserput taava massakkut atugarput. Aamma suli ingerlakkallattariaqaripput. Aammalu sineriarujussuaq ilisimanngilarput suli annertoqaaq aamma najugaqarfigineqanngitsoq. Taamaammat isumaqarpunga uatsinnut eqqarsaatigalugu kalaallisut pilluartuusut taamatut ullumikkut ingerlaneq eqqarsaatigalugu taamatut siamasissumik aammalu illoqarfinnik amerlalaartunik nunatsinni peqarnikkut. Qujanaq taamatut oqaaseqarninnut aamma qutsavigisavassi maani aallakaatitsilluarnikka. Tassa nunaqarfiit pillugit aallakaatitsiarnerput, oqallitsitsiarnerput tamaanga killeqarpoq. Unnuk manna qujanaq.